Cześć, witam cię detailingowy, dziadzia. Ej, dziadzia, nie wyluzowałeś się za bardzo? Nie wiem. Dziadzia jest, dziadzia był, dziadzia będzie, dziadzia tu, dziadzia tam, dziadzia wszędzie, dziadzia gra, dziadzia ma, dziadzia wszędzie, patent za patencie to dziadzi o reszcie. Dziadzia jest, dziadzia był, dziadzia będzie, dziadzia tu, dziadzia tam, dziadzia wszędzie, dziadzia gra, dziadzia ma, dziadzia wszędzie, patent za patencie to dziadzi o reszcie. Cześć, witajcie detailingowy dziadzia. Dzisiaj ze mną Surf City Killer Chrome. Bardzo ciekawy produkt. Dostałem go do testów od miejscowego szamana. Tak naprawdę nie wiedziałem nawet o jego istnieniu. Bardzo miło mnie zaskoczył. Bardzo miło. Zapach, bomba. No, rewelacja. Chyba jeszcze nie spotkałem produktu do chromów, który by tak przyjemnie pachniał. Bardzo mi się ten produkt podoba z tego względu, że jest płynny, jest wydajny i bardzo fajnie się nim czyści. Naprawdę płynnie, bez problemu. Rozprowadzasz go sobie, zbierasz ten brud. Do polerki takiej typowej on się raczej moim zdaniem nie nadaje, jest za płynny. To tu jest pasta do polerowania metalu chrom, przed użyciem wstrząsnąć, nanieść niewielką ilość produktu na czystą szmatkę lub aplikator, polerować okrężnymi ruchami ze stałym naciskiem. Wypolerować miękką szmatką aż do uzyskania połysku. I zgadza się. I tak właśnie przy tym produkcie jest. Zbiera świeży osad, odżywia ten chromik, naprawdę dodaje takiego fajnego połysku. Tutaj nic dodać, nic ująć. Taki, powiedziałbym, produkt do szybkiego odświeżenia. Naprawdę się nim nie namęczysz, nie napracujesz, a do tego zapaszek. Bardzo mi się ten produkt spodobał, także dzięki Sławku, że mi go podrzuciłeś. Jestem mile zaskoczony, naprawdę. Bardzo fajna sprawa, bardzo fajna. Także ode mnie zdecydowanie, jak chcesz odświeżyć sobie chrom, ten produkcik naprawdę zrobi to i będzie ci się nim przyjemnie pracowało. No dobrze, dzięki za obejrzenie. Ja się z tobą żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!